A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil halim. Ma'adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dhaharan dahirin. Wa bishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Isi ya sob. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dengan berkat limpahan taufik hidayah Allah, kembali lagi kita pada sore hari ini bermajlis serta bersilaturahim dengan satu niat, yaitu semata-mata menjunjung tinggi perintah Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam selalu tercurah ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat dan kerabat dzurriyyat tabi'in wa tabi'in tabi'in ila yaumil qiyamah. Menyambung pelajaran kita, yaitu adalah penjelasan ujar sidin tentang masalah perempuan yang di dalam keadaan haid atau nifas. Bermula haid itu ialah darah yang keluar dari rahim seorang perempuan yang sehat. Jadi ini memang Allah Subhanahu wa taala menjadikan itu darah memang ada Allah taruh andaknya di dalam rahim pian barataan. Dan haid ini biasanya tiap-tiap bulan bagi orang yang masih menstruasi, ya kan? Dan biasanya terjadi mulai perempuan meningkat umurnya 9 tahun. Jadi ukuran daripada perempuan itu adalah apabila telah berumur 9 tahun, maka kebiasaannya inya mengalami menstruasi atau haid, ya kah? Tetapi bisa juga kurang daripada 9. Kenapa? Karena begiringan ujar dokter itu hormon yang ada di dalam tubuh si kakanak tadi. Nah, kacam itu juga laki-laki, minimal laki-laki tadi yang balik itu adalah umurnya 15 tahun. 15 tahun, ya kan? Nah, tandanya kalau laki-laki itu bisa dengan umur 15 tahun maka sudah wajib inya sumbahyang dan kada boleh kada sumbahyang. Apabila meninggalkan, hukum sudah ada lawan inya, yaitu berdosa karena sudah balik. Nah, kata itu juga seorang perempuan apabila ia sudah artinya haid, maka wajib inya mengerjakan kewajiban-kewajiban inya tadi. Nah, sebelum artinya mengetahui tentang sumbahyang, maka hendaklah mengetahui apa-apa nang kada boleh tadi di dalam masa menstruasi tadi, ya kan? Jadi kembali kepada permasalahan yang minggu tadi, yaitu bahwasanya orang yang haid itu ataupun nifas, maka apabila ia berniat puasa, ya kan, tapi belum mandi, maka dihukumkan sah puasanya. Walau belum mandi, artinya belum suci, dihukumkan sah. Nah, kecualinya masih haid, kada boleh berniat puasa, ya kan? Nang julun minggu tadi 5 menit lagi ya kadulah, tapi nya sudah bersih, lalu nya berniat nawaitu shauma ghadin denya
mandi belum, maka dihukumkan sah puasanya tadi, ya kan? Nah, walau inya belum mandi, nah minto. Nang kedua, ujar pian semalam ya kah, ada permasalahan seandainya kita mempunyai anak tiri, ya kah? Dan kebetulan anak tiri ini perempuan atau laki-laki pian baudu, nah maka wudu pian tadi kada hukumnya batal karena dihukumkan itu banasab bang, ya kah? Karena abahnya kawin lawan mama, lamunnya batal ngalih bener kita, ya kah? Nah itu jadi abahnya kah nang tiri, ya kah, atau mamanya kah, sama aja. Jadi dihukumkan apabila inya baudu lalu tersentuh, maka tidak dihukumkan batal tadi. Pon, nah anak pintaan lain pulang, ya kah, karena itu kada termasuk nasab, hitungannya anak pintaan aja, ya kah, lain kuitan, ya kah. Atau misalnya iya kan, kalau nasab itu sebenarnya kan yang dari ini, dari apa, dari atau dia bisa menyusu dengan perempuan walau satu kunyutan susu, maka dihukumkan anaknya ini. Jadi hukum anak nih, karena hukum artinya ini ada dengan nasab, ada dengan sebab inya sesusu, ada lagi dengan sebab inya bil musaharah, artinya sebab berkeluarga, sebab bermintuhaan. Nah maka ini dihukumkan kada batal tadi wudu'inya. Jadi senasab, contohnya kita, ya kah, ada beisi paman mamarina, nama marina tadi kan nasab kita, baik dari abah atau dari mama, maka kada batal. Atau kamanakan, nah kalau sepupu sekali batal sudah, karena sudah keluar nih, hitungannya jauh lah nasabnya tadi. Jadi kalau sepupu sekali batal tuh hitungannya, ya kah? Anak daripada anak daripada apa anak daripada nang sanak ading, ya kah? Anak ding sanak kamanakan kan kada batal. Anak daripada kamanakan kita tuh kan sepupu, hitungannya sepupu sekali, maka itu hukumnya sudah batal tadi, ya kalah. Nah kemudian ada lagi nang semalam ujar Mama Supian, ya kah? Alhamdulillah pada sore hari ini kita artinya ya kan padanya mengambil barakahnya, mudah-mudahan nang artinya di ulang tahun ini dapat barakah daripada Nabi dan dapat barakah pian baratan daripada majelis ini. Mudahan panjang umur, sehat walafiat, ya kan, menjadi anak nang soleh berbakti kepada ibu bapaknya, ya kan. Nah pertama yaitu Ananda Muhammad Supian Nur ngarannya. Oi aja deh ke bapak, ya kah? Bawa kena bapak, tataki aja, ya kah? Nah, ya kah? Nang kedua anak ulun Muhammad Zaini, jadi ya kata imbai acaranya bener, ya kah? Nah, anak ulun tuh 15 tahun hitungannya, 15. Nah kalau Supian ulun kada tahu tuh kan Mama Supian, ya kah? Nah ini, nah mudahan ya Allah kita dapat barakahnya, ya kah? Nah 20 dan barakah, ya kah? Nah itu, ya kah? Nah orang yang beisi minanto, siapa nang beisi minanto? Minanto lalakian atau minanto bibinian, ya kah? Si laki berarti nih. Lalu inya tersentuh, inya tadi basalaman hari raya, minta maaf, ulun minta halal, ya kah? Karena babainya kita bodoh, karena hukum anak penghitungannya ini, ya kah? Kalau itu jangan aku bodoh, ya jangan. Jadi kada batal tersentuh minanto, ya kah? Atau menyentuh mertua laki-laki pian bibini, ya kan, menyentuh pian laki pian jabai basalaman tadi hari raya.
Nah maka kada batal. Nah itu 3 macam darilah nang pertanyaannya. Nah ada lagi ujar haji semalam artinya lamunnya artinya tagatuk laki batal lah, batal tagatuk laki. Tapi masih ada yang dibolehkan lagi, yaitu mencapai rambut pian dan mencapai kuku dan gigi. Gigi 3 macam, gigi, rambut dan kuku nang boleh dicapai amun laki pian di dalam keadaan baudo, ya kah? Boleh nangin nang dicapai. Jadi kuku, gigi lawan rambut napa yunya gigi ya kalau macam-macamnya, ya kah? Kadang nih misalnya ya kalau artinya ujian nambini nang laki kan nak turun nak bagawi nih, kebetulan nang bining ini budu sudah hendak sembahyang doha. Kayak apa caranya nih, cara bersalamannya, ya kah? Saya jepe rambut kepala minta nah jepe randa ya kalah. Nah kada batal tak, kada batal lang bersarung tangan bang ya, bersarung tangan lain pulang ya kalah. Nah balapik itu kada dihukumkan batal tadi. Jadi ada 3, kuku, kemudian rambut dan gigi nang kada batal. Nah tampulo ingat pulang, ya kah, bahwasanya insya Allah kita di majelis ini akan mengadakan yaitu Isra Mi'raj dan haul almarhum Abah Guru kita sekumpul nang ke-17. Insya Allah pada tanggal 6 Februari hari Ahad pas tanggal 5 Rajab, karena beliau meninggal tanggal 5 Rajab. Nah itu insya Allah waktu jamnya 1:30 kadagin basungsung aja imbah sumbah yang johor langsung japian, karena menurut info gurunya ini Sidin jam 3-an sudah di sana pulang. Nah jadi kita basungsung malah bang lagi ya lah. Nah insya Allah di tempat di sini di rumah kita sini hari Ahad jam ya kah, jam imbah johor insya Allah ya kah. Nah lalu ulun atas nama artinya Sohibul Bait hanya sekedar menyampaikan, artinya lamun pian hendak silakan, lamun pian kada apa juga, artinya hendak membuat barapakah ala kadarnya, ya kah? Karena nang kita hauli, nang kita peringati Isra dan Mi'raj itu kedua-duanya orang nang kita cintai. Jadi ya kan tanda bukti cinta pian barang lain apakah, ya kah? Nah mintu aja artinya, dan ini pun di lingkungan majelis saja. Kalau bang pian bisa-bisa kaya aku mintakan lawan si Ano jasidin kada umpat, jangan kena ulun kena kada bemuha, jangan jangan. Jadi bubuhan kita aja ya kah. Jadi lamun ada jamaah nang anak menyumbang, baik ada yang menyumbang sapi atau kambing ya kah, berasnya ya kah, silakan nggak apa-apa, silakan aja. Jadi kita sama-sama ya kah apa ngarannya merayakan macam itu. Insya Allah ya bisa dengan duit mentahnya ya kah, duit mentah bangarannya kan 6 Februari ya kah. Ini masih tanggal lawan ya kan. Cuman kita rencanakan dulu. Karena apa? Kenapa jadi ulun dulu? Karena pas harinya Ahad pas tanggal 5 Rajab. Jadi karena ulun dulu mau makan, jadi kan nang lain silakan berpikir pulang ya kan. Karena ulun dulu dah. Ya kan, terserah pian ya. Dan ulun kada enak maanu juga ya. Artinya kan kita sama-sama. Nah, ya silakan. Jadi lamunnya hendak menyumbang, yang penting hadir. Kena pian aku aja kada menyumbangnya asal supan hadir jangan. Kena ulun cari pian kada hadir. Artinya apa? Ya kah? Kehadirannya penting. Ya kah? Menyumbang kah kada menyumbang kah? Mudahan menyumbang. Ujungnya ada nih bagaya aja lah, bagaya tapi bujuran. Nah kah?
Mudahan panjang umur ya Allah, sehat walafiat. Kita nih mengharap syafaat benar lagi syafaat ya Allah. Jadi kita bawa kumpulan ya kan, nang kita pandir ilmu. Nah, ada juga tatarang opihnya minta tadi masalah udu batal kada batal kan, ada juga sedikit pepandiran lawan laki atau lawan anak kan nyaman kalau lah nah tahu kayak itu. Nah itu aja tuh informasinya ya lah. Jadi kita kunci dulu tanggal 6 Februari. Jadi jangan dibuka lagi kuncinya. Tentu ya lah. Nah lah ya kan. Jadi orang nang haid itu biasa mulai umur 9 tahun. Nah si mamanya ini nang harus napa? Nah ini ya kan, kadang-kadangnya kada mengerti takutannya apa jadinya udah berdarah. Nah ya kan, lalu si mamanya ini nang lebih tahu tadi lalu ditukarakan ini nak ngarannya itu ya kan, dalam masa haid kada boleh ya kan sembahyang, kada boleh menyentuh Al-Quran kan minta kalau lah. Nah kan nyaman dah teh. Dan lamanya haid paling sedikit sehari semalam, itu paling sedikit. Dan anak baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu Sayyidah Fatimah Zahra, beliau tidak pernah menstruasi. Jadi seumur hidup sini nggak ada pernah. Jadi ini bersih terus ya kan? Nah di dalam kitab bahwasanya darah menstruasi itu adalah darah sebagai kafarat tebusan dosa seorang perempuan. Jadi lamun pian artinya dalam keadaan menstruasi tetap baik bersyukur lawan Allah karena dosa pian diampuni. Kalau bang rasa kalah lawan kawan nih, kawan ya kan sembahyangan beribadahan misalnya ada abang ajian masih kawajan namun di rumah, namun di masjid lain pulang ya Allah udah boleh kan menteta. Lalu dilajari Nabi minggu tadi Sayyidah Aisyah nih babacaan ya kah? Nah bacaannya ya Rasulullah, baca ujar Nabi alhamdulillahi ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli dzambin sebanyak-banyaknya. Allah Ta'ala kina artinya menulis inya selalu dalam keadaan beribadat. Sepaling lamanya haid itu 15 hari. Nah pian harus kenal, anak pian harus tahu ini ya kan, karena kewajiban seorang ayah dan mamanya adalah melajari agama. 15 hari itu paling lawas, dan dengan malam-malamnya jadi 15 hari 15 malam ya kan. Sehari semalaman itu paling sedikit, ada lagi sedetik, ada juga ya kan, artinya titik aja habis nih begitu. Nah dan kebiasaannya adalah 6 atau 7 hari dengan malam-malamnya, 6 hari 6 malam, 7 hari 7 malam. Nah kalau lebih daripada 15 hari 15 malam, maka lebihnya itu dinamakan adalah darah penyakit. Arti dalam bahasa Arabnya darah istihadah. Nah darah istihadah ini, darah penyakit ini, cara membersihkannya istihadah inilah apabila masuk waktu hanyarinya boleh ya kah, bersuci nih diberasi lalu wudu. Nah kaicam itu juga seperti orang nang sil baul, orang nang kencingnya tidak tiis. Kalau bahasa Indonesia tiis itu apa? Tiis ya artinya tiis sama pada kada tahu sampai ya kah, artinya darahnya tiis ya kah. Nah iya sampai bersih ya kah. Jadi ini sama dikategorikan sil baul, artinya orang nang
kencingnya tidak PDAM yang rusak, jadi ada kebocoran. Nah caranya bagaimana? Sama dengan istihadah. Apabila sampai waktu hanyarnya boleh berwudu untuk sekali sholat. Nah itu orang nang istihadah, tapi jarang aja panglah mungkin lah ya kah, artinya kemungkinan ada nang kacam itu tadi. Jadi lebih daripada 15 itu disebut dengan darah darah penyakit atau darah istihadah darahnya nih. Jadi lamun sampai waktu hanyar bolehnya ya kah, pengarannya jadi ini bukan disebut dengan darah haid tapi darah istihadah, artinya cukup dibersihkan kemudian berwudu, kada mandi lagi, kau harus mandi terus ya kah, kada. Ini karena ini bukan darah haid namanya tapi darah istihadah, darah penyakit. Maka caranya membersihkannya apabila sampai waktu bersihkan langsung wudu langsung sembahyang. Nah kacam itu juga orang nang kada tiis ya kah, kencingnya tadi sama dihukumkan tadi. Paham lah. Nah jadi apabila sampai waktunya hanya bolehnya wudu. Nah minta. Adapun nifas yaitu ialah darah yang keluar dari rahim perempuan setelah ia melahirkan anak. Nah itu disebut dengan darah nifas. Ya kah? Ya kah? Artinya ada nang banyak, ada nang sedikit, yang darahnya tadi kan beda. Nah, artinya ini tidak boleh sembahyang setelah dia melahirkan tadi kecuali bersih, ya kah? Nah, sekurang-kurangnya masa nifas itu sekejap mata bisa tak melahirkan langsung bersih. Nah, ini abahnya nambah ampik. Cuman ujian nambini artinya apa namanya itulah, minta maaf karena banyak jahitan lagi. Nah paling lama 60 hari. Jadi 60 hari ini sang suaminya artinya dia puasa ya kah, kada boleh tadi apa namanya dia berulak-ulak di apa yang di sumur, takutnya nanti dia jatuh ke dalam sumur. Nah ini nggak boleh karena haram hukumnya. Nah jadi 60 hari, jadi disuruh puasa aja ya kalau lah 60 hari 60 malam. Dan kebiasaan banyaknya itu adalah 40 hari 40 malam. Jadi ada 60 bisa, jadi darah nifas ini keluar terus sampai 60 hari. Nah ini bisa, cuman kebiasaan kebanyakannya tuh 40 hari. Nah kalau lebih dari 60 hari 60 malam maka dinamakan yaitu darah penyakit atau darah istihadah. Nah lah, tapi dari bukan darah nifas lagi, artinya dia tidak mandi lagi karena itu bukan darah nifas. Ini darah penyakit namanya. Caranya dibersihkan darahnya, kemudian langsung inya ambil wudhu lalu sembahyang untuk 1 kali sholat. Nah, ya kan? Kira-kira mengerti jabiatnya kalau lah. Nah itu. Nah ini intinya kata apa garang? Karena fikih itu mengatur supaya ibadat kita sah. Karena orang yang di dalam keadaan haid dan nifas bukan kada boleh lagi sembahyang, tapi hukumnya haram. Kada boleh ya, ganangan kawan kada boleh itu apa? Kada dapat pahala. Sakarnya kada boleh itu maksudnya haram. Apabila inya sembahyang, ya kah? Nah haram ya berdosa. Iya kan? Nah ini perlu. Kalau bang misalnya anda tetap aja ya kah hendak anda tetap jaga ibadat tapi belum lagi masih masa haid na masa nifas, nah maka dihukumkan itu pekerjaannya haram tadi. Nah tetap kada boleh ya kadalah. Jadi jangan sampai terjadi sholat atau menyentuh Al-Quran, ya kah? Menyentuh peti Al-Quran tadi, membaca Al-Quran, nah itu tidak dibolehkan karena orang yang berhadas itu dilarang, artinya haram baginya tadi ya kadulah.
dikit lagi lah. Nah kemudian ujar Imam Ghazali adalah adab-adab berwudu, yaitu mengambil air sembahyang. Ini lambat maghrib lah. Apabila engkau selesai dari istinja, nah kita guliki sedikit ya lah. Nah orang nang bangun tidur langsung biasa menuju tempat ya kah peristirahatan artinya WC nih ya kah, qadha hajat ya kah, buang air kecil air besar kemudian berwudu ya lah. Nah apabila kita bangun di dalam keadaan zikir kepada Allah nang semalam, maka orang itu seharian kena insya Allah hatinya gembira, karena awal yang diucapkannya adalah zikrun lillah, zikir kepada Allah. Nah sebaliknya apabila orang bangun guring terus mandi tidak lupa menggosok gigi maksudnya itu kada berzikir kepada Allah. Jadi pak mailan naklah nang orang bang misalnya anak bencilak dulu satu mat alhamdulillah itu paling kurang ya kah. Nah namunnya ingat namunnya asa kada anak biar pokoknya alhamdulillah sudah bangunnya anak mengatakan nang ampat tadi berapa kali mahapali guru aja kada hafal empat ya kah ya, alhamdulillahilladzi ja'alani minal mu'minin, alhamdulillah Allah menjadikan aku termasuk orang yang beriman. Yang kedua alhamdulillah Allah jadikan aku daripada umatnya Nabi Muhammad. Yang ketiga alhamdulillah Allah menutupi akan keaiban dan dosaku. Yang keempat alhamdulillah hari ini nasi kuning. Iya kah? Coba, nah nangin tuh nang diingatakannya empat macam tadi, insya Allah seharian tuh artinya anu gangguan daripada internet kada ada, artinya ini himung aja. Nah ya kah, walau pulsa kada ada tetap ya, jalan terus insya Allah. Tapi kalau dia bangun tidur yang diingatnya itu adalah dunia semata-mata, bencilak mata nang awal di otaknya hari ini napa pulang, hari ini abahnya ini mau ngapa-ngapakah nang masakakan nginilah ngintulahan gitu nang diingatakan hari ini napa pulang, hari ini nang ngapa pulang nang dijual hari ini asalnya acilnya itu tagihan jangan nah mau kada, nah belum apa-apa sudah mau bangun guring seharian kena pacangan pusang pikiran. Lalu Nabi memadahkan di dalam hadis bahwasanya tatkala subuh hari ini kita nangguring ini di dalam ikatan rantai oleh syaitan belenggunya, maka rantai nang dikuin itu pulang gonal itu digulu, dibatis, di tangan 3 ikatan. Nah, apabila seorang hamba itu bangun guring inya ingat kepada Allah, alhamdulillah. Nah, sabuting jaratan pacul dulu. Pacul sebuting ya kah. Nah, apabila inya ke tempat qadha hajat tadi, lalu tuntung, lalu inya berwudu, sabuting pulang pacul rantai ikatan inya tadi nang iblis tadi. Jadi Rasulullah itu dibukakan hijab, beliau melihat bahwasanya orang yang tidur itu, oleh sebab itu kita berat benar hendak membuka mata, karena ini memang orang bahari dikamihi syaitan ya kah, mana guru kamihnya aja. Nah kan diikatnya, lalu bawa wudu dua sudah tapacul, lalu kita bawa sembahyang pas 3 habis sudah, maka ujar Nabi insya Allah orang itu seharian kinainya menjadi awaknya sigar dan orangnya rajin. Jadi yang penting benar zikir kepada Allah di waktu bangun tidur tadi. Jangan kada ingat, jangan memikirkan dunia dulu. Walaupun misalnya waktu anak guring tadi dasar bujur juga bang, isuknya pacangan mau, tapi usahakan otak pertama nang diingatakan adalah zikir kepada Allah. Sekali bencilak alhamdulillah aku masih hidup, japai dihiga ada jabahnya alhamdulillah.
Ya kan, artinya masih hidupan aja nah, masih hidupan ya kan. Untung aja masih hidupan ya kan. Nah, itulah ya kan. Jadi ikatan tuh 3 macam jar Nabi. Ya kan, bawa berzikir, kemudian bawa baudu, hanyar bawa sombahyang, hanyar tapacul. Hari itu insyaallah biar kita rajin sigar awak. Nah itu karena ikatan. Lamun kada bebacaan mulai bangun tadi kada bebacaan ya kah, baudu bebarang aja pulang ya kah, sembahyang kada misalnya nih lah. Pokoknya hari itu mudi kayak pangulir. Kenapa? Iya tetap deh, karena masih ikatan masih ada. Mana bangun guring kada ingat, sembahyang kada maginya ya lu mudi kayak mah uyuh ya mengulir tadi, pangulir bener ya toh. Ya kada sembahyang ya kan, anu bangun guring kada berzikir awan Allah. Nah itu tuh kada kau diamalkannya kan lah. Nah apabila engkau selesai dari istinja, maka janganlah engkau meninggalkan bersugi. Apa arti bersugi? Yaitu bersikat gigi. Ujar orang Arab itu ngarannya siwak, bersiwak ya kan. Nah jadi Arab itu kalau inya siwak yang itunya di kantong aja ya kan, nah tak ya kan sembahyang. Ada kita karena kada tapatuh lalu kada kawa maandaknya tuh. Tapi kalau masalah siwak itu hendaklah apabillanya artinya siwak, apalagi kayak orang kayak kita nih ya kan lah, kita sabubutingannya bisi siwak ya kan, berian kawan datang umrah pulang mah disayangi benar ya kan. Apabillanya seminggu atau 3 hari nah sedang dirandam dengan banyak panas. Karena apabillanya ini sampai berbulan-bulan, ini bukannya artinya lundu nang mati. Artinya harus dibersihkan, karena itu memang artinya untuk membersihkan muntung kita oleh orang Arab dengan siwak tadi. Sebagaimana sabda Nabi SAW, itu siwak itu ujar Nabi, madharatun lil fam wa mardatun li rabbi wa muskhatatun li syaitan. Artinya bersiwak itu mensucikan mulut kita dan menyebabkan karidhaan Tuhan dan membencikan bagi syaitan. Nah ini payu kena siwak ya kadalah. Nah ayam mengkadapin membahatan sembahyang barang ya kan, mengkada dalal itu ya kalau artinya ada juga tuh sunnah Nabi tadi pakai ya kalau lah. Nah kena ada caranya ya kalau lah. Karena ujar Nabi, salatun bisiwakin afdalu min sab'ina salatan bila siwakin, bahwasanya sekali sembahyang dengan bersugi adalah lebih afdal dengan bersiwak, lebih afdal daripada 70 kali sembahyang dengan tiada bersiwak. Nang kawan nih sembahyang sunatnya sama, si ikung bersiwak, nih si ikung kada ya tuh taharat nang bersiwak nih. Nang ini 6 rakaat sudahnya nang kada bersiwak nih, ya 2 rakaat dia nyer. Ya kah? Lebih afdal daripada nang 70 rakaat tadi. Nah mentu gure ulun bersiwak jegin, jadi biar aja sembahyangnya sekali aja. Biar aja tapi bersiwak kada mau macam itu ya kada lah. Kalau mau sekali aja nih ada ya kan, artinya itu kelebihannya. Jadi lamunnya ada siwak ya kan, walau misalnya ada takulipai manakah ya Allah ngaran kita kada apa ngarannya kada terbiasa, lalu siwak tuh model beisi benarai tapi kenapa kada tak amalakan ya kada tak amalakan. Nah karena kada terbiasa, lalu pas mengaji tadi keingatan ada bahari mama diang memberi ya kan, artinya waktu sidin datang haji datang umrah itu ada dibasuh dulu paniniana ya kan, dibasuh dulu di dengan banyak panas kalau bekas tikus kalau ya kan atau napa kayak pina masam-masam ya kada ada siwak masam ya kan culup dulu dengan apa banyak panas ya kan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak fi kulli salatin. Artinya jikalau aku tidak menyusahkan atas umatku, pasti aku wajibkan mereka bersiwak pada setiap kali sembahyang. Nabi kada hendak mengalihkan umatnya, namun kada bersiwak Nabi kada apa-apa juga ya, hukumnya sunnah aja. Karena lamunnya wajib kita nih bersiwak lah orang nang
pokoknya kaman aja pian sembahyang harus membawa siwaknya tah karena hukumnya wajib. Misalnya pas takana takulipay coba kaman mencari siwak ya kada. Nah lalu Rasulullah kan sidin maha mengetahui tahu aja umatnya nang pangulir ini ya lah, lalu kada diwajibakan nang diwajibakan sumbahyangnya aja nang wajib nih. Jadi masalah bersiwak tuh artinya masing-masing aja, lamun hendak bersiwak silakan, namun kada bersiwak kada apa-apa juga, karena itu ujian Nabi mensucikan bagi mulut kita, meridhokan bagi Allah, dan membencikan bagi syaitan. Ini syaitan kada katujubana malit orang nang besugi bersiwak ya kalulah. Nah kira-kira itu aja yang ulun sampaikan. Ampun maaf, minta halal, minta ridho. Mudah-mudahan apa nang kita kerjakan hari ini itu pembacaan maulid, mudah-mudahan nang berulang tahun di hari ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur inya berdua ya kah, sehat walafiat ya kah, menjadi anak nang soleh, panjang umur dan berbakti kepada abah dan mamanya dan gurunya, dan mudah-mudahan inya diberikan rezeki nang luas ya kah, dan mendapatkan artinya apa nang dicita-citakannya. Amin Allahumma amin. Ala tilkan niat wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Nas'aluka ya Allah salamatan fid din. Nas'aluka ya Allah salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa salamatan min kulli ithmin wa fawzan bil jannah wa najaza minan nar. Waqtu billahumma salamata wa sihhata wa afiyata alaina wa liman hadarana wa liman ghaba'na wa li 'abidika al-hujjaj wal ghuzzat wa zuwar al musafirin wal muqimin bi barik wa bahrika wa jawika minal mu'minin wa qina wa ayyuhum syarral zalimin wal baghin wal hasidin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.